Kapay nga tanga, kapay tatapay lang nga tsimpo nga nagbalinak nga nagpamatiak ini Apo Jesus. Itatapay lang iti tsimpo nga grabe iti paras ti biag. Tatanga tsimpo nga kunam nga inbabawin ti basol mo dahil iti tsimpo nga grabe nga do tek talikod. Di term dagiti nga naisalakan. Apay kasla nga kunada kanya kaagmalmalasak iti biag gapus ti pamatik. Gapus ti pamatik nga inawat ko. Nakangkayo ka diti kasyahin, diti na tao. Nuna dumakat singiron na katatayo nga kunada, dahil tagamin, pamati, dahil tati sukat na iti pamati. Ada yung chimpukot lupan pangutong tayo. Yun nga peso niya. Kapag tanga peso nga itatanga chimpu nga nagbalinak nga napuno. Nagstedyak nga nagbalin nga kristyano. Tinalikudak ti basol ko, itatapay nga chimpu. Nakinmaro ti amin, kung napiman ti may sakabsat. Apay dito eh. Bista tanga nagkristyano ako. Mapresyar iti bumalay ko. Tatay, so na mismo tinagtalikod iti Diyos. Siya kini tinabati. Siya kini ti nagdagsin piriknak nga. May sakit di balay. Kanya ada katawan. Hanamot nga nagtuloy. Doon na dumakat ada itay mga singiran tayo iti Diyos. Ada chipo ko na tatanga nagbali na ka krisyano. Inmay ti sakit. Apay dito eh. Kasi tinang nangyari. Iso nga mauyawak nga dahi tagamin. Kung nada kanya, tinalikodan nyo ti pamati. Ilunlunod da kayo ni Apo Diyos. Well, ada iti nga dagiti nga saludsod iti biyag. Hangan na idumduma da iti kan hanga barbaro dagiti nga case. Ada iti may sa nga dipan iti Diyos. Nga nagbaling nga napudno iti Apo. Nga idiching po nga nagbaling nga napudno isuna. Iti palang teaching po nga in my aming at kinatraidor. He was called the weeping prophet. Ti propeta nga isang sagit. Nadagsan da ito eh. Ada iti rason no apay. That is because agrugi di tiyempo nga nagserbiso na ti Diyos. Awan pulos tinakita na nga nasayat nga may tibiyag na. Amin kat panagtalikod. Amin kat kung natilubong kinamalmaras tibiyag na. Kung ada ng tisangwanan ni ti Diyos, insagana niya Apo di sisuna itibiyag nga nadagsan. Hanak kinamalas, dijay, tisukat iti sumuro ti Apo. Lukatan iti Bible yung kakadwa iti Jeremiah chapter 20, verse 7. Kunan iti sa ti Apo, O Lord, Thou hast deceived me, and I was deceived. You are stronger than I, and hast prevailed, and I am in derision daily. Everyone mocked me. Apo Diyos, sinawalak. Agrugi di tsimpo nga nagbalinak na napudno. Apo Diyos, amin lang ngayon may kanyak. Kat didigra. Impok ko natin utso, for since I spoke, I cried out. I cried violence and spoil, because the word of God was made a reproach unto me, and a derision daily. Then I said, I will not make mention of him. Apo, hakon kahit ngagsaw. Tadi tsimpo nga agbalinak nga napudno nga ilandanong ko timin sa amin. Isumot ti tsimpo nga mata magurgura ako. Amin naging tikakaduak, tinalikodan ako. Tikakaduak kapapali, tikakaduak nga ministro. Ginura na. Amin nga tatao nga panginandanunak timin sa amin. Kagurgura na, mauyuyawak, gapus, dati nga misyon nga ito mo kanya. So ako na kapo, hangkon kayat nga, hangkon kayat nga agsaw. Hangkon kayat nga ibaga iti minsay, hangkon kayat nga idanon iti minsay, nam di saom, agburburak iti puso, nga haan ko nga matanggal. Haan ko matanggal ti bagik nga hangkon ibaga tagpaiso. Could you see this one? Daytoy iti sao iti Apo, nga kuna na iti sao kasla apoy nga mangsinsinit, dagiti tulang ko, mga apoy iti tulang ko, hanak nga makaisardong. Nagano tag-traitor kanya, nagano ti mangibagbaga, dagiti friends ko, dagiti kakadwak nga dati, nagano ti kayat nga mangdadaal kanya. No wonder he's called the weeping prophet. And ba ka na kayo? The pain, katalaga nagbigat. Yung dati iti ma-appreciate tayo ka ni Jeremiah.
He did not quit. Iti sao iti apo, iti nagparigta kanya na. Nga dakkel nga karit kada tayo nga iti tiyempo iti kapadasan, nga mauyaw tayo nga agtalikod iti nagado. Nga agpukpukaw iti diablo, nga ipukpukaw na iti lapayag tayo ko na naawanon, linuko da ka ti Diyos, dayta ti nagkristyano. Dayto iti mabaling ay sabat tayo. Hanga nagkamali ti Diyos. Hanak nga inmawat iti apo tapno bumaknak. Han kung ay nawat ni apo tapno tisukat na katagbalinak nga sikat. Inawat ko ni apo kat no tinsagana ng abiyag kat padas kan rigat. Ag talagak tiwagas na. Kapsatan. Mo'y uyaw ka kani iti pamilya. Gapos ti pamati. Ado ka di dagiti kakadua mga tinmalikod kanyam. Churchmate. Dagiti leaders. Dagiti friends. Dagiti trabador nga kakadua. Aday ba kanyam? Importante kat malinis iti motibum konsinsyam kan hangag paiso ti bagbagada. Aramidam ti trabaho ti hapo. Ni hapo. Iti mangitakter kan maglakip. Amin nga rigat mo kanya na. Hanga sayang iti pamati mo kadwa. God bless you. Ni apo dis ti magparigta kanyam ti padas mo kadwa. Uray ti dati nga chimpo. Keep on and welcome to the YouTube channel. God bless you.